Boong Sel Khwaidagi Tanba Ngamba Ahanba Manipuri film Oire. Mars tarukta nongna release tawkhiba Manipuri film Boong na hawjik phawbada lupa crore aniga lakh humbudra tanba ngamle. Release tawba numitta tankhiba senfam lupa lakh kunmanga ne. Mathangi numit Mars tareta lakh kunthraga nipan, Mars nipan da lakh nifuga nithoi, Mars mapan da lupa lakh taraga nipan, Mars tara da lupa lakh taraga manga amasung, Mars taraga mathoi da lupa lakh taraga humdoi tanba ngamkhe. Ngasigi oina tanba ngamkhiba senfamgi report hawjik phawba thadorokpa leitre. Lakshmi Priya Devi ne iba masung direction piba film asi kumja lisingani kunmari da puthokhiba ne. Film asi da maruoiba saktam langliba singdi Gugun Kipgen, Bala Hizam, Angom Sanamatum, Bikram Kosar, Nemeti Angangbam, Jenny Khurai, Hamom Sadananda, Thaudam Brajabidhu, Modubala Thaudam, Idau, Guru Mayum Priyokumar amasung RK Sorojini. Excel Entertainment, Chalkboard Entertainment amasung Suitable Picture na puthokpa film asi kumja lisingani kunmanga da Central Board of Film Certification na U Certificate PK. Kumja lisingani kunmanga gi September 18 da India gi akhanaba city kharada release tawkiba film asi ahanba da de miyamna thoidokna khangnaramde British Academy of Film and Television Art BAFTA gi Best Children and Family Film Award fanglaba matungda Mars ahumda amuhana release tawbadagi masing yamlaba miyamna pamnana yengnaba hawrakhe. Hawjik film asi Delhi, Mumbai, Kolkata, Bengaluru, Guwahati, Imphal na chingba tongan ba city singda utle. Film asigi maruoiba waridi chahi nauriba Boong kauba nupa macha amana Imphal da mamaga tarak leibagi matangda ne. Apokpa mapana moreda furniture gi dukan hangba chatkhraga amukhana pau phaunaba ngamkhide. Miyamna de Boonggi apokpa adu leikhidre haina paudam labasu chahi nauriba nupa macha aduna thajaba ngamlamde. Achetpa phirep ama lauraduna Boongna Raju kauba mamanaba amaga loinana mapagi khongul liba chatpagi warine. Akhu chingangba mamasung Jubin Balaporiana music direction piba film asida chahi nauriba Gugun Kipgen na thoidok hendokna singthaningai oiba mawongda acting tawba maramna ayengba pumna maki pungning sumatpa ngamle. Film asi Toronto International Film Festival, International South Asian Film Festival, Indian Film Festival, Adelaide Film Festival, Mami Mumbai Film Festival na chingba tongan ba International Film Festival na chingba da saruk yaba laikhrabane.